Some people tell me that I'm crazy, 'cause I do things that don't fit in with the rest of society. Ho, ho, hoi! Ich möchte das Video anfangen mit unglaublich viel Dankbarkeit. Ich meine, ich liebe mein Leben und ich bin dankbar dafür, dass ich so darf leben, so tun leben und so kann leben. Ich bin dankbar dafür, dass du am Schauen bist. Ich bin dankbar dafür, für all die Kommentare, die du geschrieben hast. Ich bin dankbar für einfach fürs Leben. Hey, es ist so schön. So schön ist das Leben. Und ich hoffe, dies ist genauso schön. Wirklich. Like my love of small spaces, my room ain't too large. I just live in a box underneath the house, off the corner of my garage. Willkommen in Triesta. Schön bist du da. Hey, fangen wir mal die Woche an. But the edge is where it's at. So, da sehen wir, wie der Dschungel immer wieder stehen bleibt. Und weit. Ja, weil der Dschungel wird gleich. Es gibt Orte, zum Beispiel dort unten gibt es eine Naturhecke, die führen geht. Das lasse ich dann immer mehr und mehr wuchern. Ja, es gibt Orte, wo wirklich Dschungel erwünscht ist. Und andere Orte, wo ich Weid kreieren. Das heisst, da muss ich den Dschungel im Schach behalten, damit Gras kann laufen. Wieder Flip. Gell, Flip. And it's easy to create. Geissen haben jetzt eine bisschen grössere Weide, aber das ist schnell weggefressen und darum brauchen sie etwas, was sie länger dran haben. Das mache ich jetzt. Fange ich an parat machen. And my mama always said, if you're not living on the edge, then you're taking up too much space. Been looking to settle down, find someplace nice where I can get my hand on some marginal land and turn it into paradise. The smaller the better, and I don't care if it's bad. I guess I'm the kind of fella who'll always be a fringe dweller. Just do the best I can with what I have. Jetzt, heute Montagnachmittag, sind wir im Tal gsi und sind gepostet. Wir sind extra am Nachmittag spät gegangen, damit am Abend ein bisschen kühler ist. Aber es ist immer noch nass am Rücken. Ja, Hundefutter, ganz viel Futter für uns. Der Frau. Wow, Sophie und ich, wir haben eine Menüplanung für die Woche. Vom Feinsten. Ja, ich komme gerade Hunger über, wenn ich da schon da denke. Genau. Und dann hat der Sam mir neue Schuhe gekauft. Liebe Siech. So gut. Danke, Sam. Und ja, aber ich zeige es dir vorher, nachher. Also meine alten und meine neuen. Ich kaufe jedes Jahr die gleichen. Ich habe die gerne. Das sind gute Schuhe. Aber die sehen jetzt anders aus als neu. Fast nicht erkannt im Laden. Ja, aber ich zeige es dir, wenn die daheim sind. Wir sind jetzt eben bald da. Sieht man ganz klar, dass es der gleiche Schuh ist, oder? Gleiche Marke, gleicher Typ, gleiche Größe, nur ein Jahr Unterschied. So, der Drake und ich, wir sind im Tal. Der George ist gefunden worden von der Polizei. Das ist ja gut und recht, schön haben sie ihn gefunden. Aber die Frage ist, wo sind die anderen? Das ist die große Frage. Weil die sind Herdentiere und der George geht nicht allein so weit. Wo sind die anderen und wieso ist der George nicht bei ihnen? Das ist eine große, große Frage. So, jetzt sind wir wieder am Drauflaufen. George, Drake und ich. Wir haben alles weiträumig abgesucht. Jetzt ist es so, unsere Tiere sind eine Herde. Sie bewegen sich als eins. George allein, die anderen wären in der Nähe. Mindestens in der Nähe. Und zum Verstecken. Sind sie nicht gewesen, weil wenn ich komme und rufe, dann kommen sie immer. Because the edge is where it's at. And it's the most productive place. And So, Dienstagmorgen. Ich bin da in das Land am Stiefeln mit meinen neuen Schuhen. Neue Schuhe am Einlaufen. Gleichzeitig sehe ich, wie schön die Weiden am Zurückwachsen sind. Richtig viel Gras am Durchdrücken, überall. Sehr schön. Ja, und ich bin immer noch die Chef am Suchen. Also die Stella angekommen. Also, sind nicht dumm. Ladies, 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 was machen die? Kommt! So, ich habe sie wieder gefunden. Danke vielmals, dass ich sie wieder gefunden habe. Danke, dass sie nicht zu weit weg sind. Stella, Madeleine, wie auch immer, dass sie gegangen sind. Vor allem dorthin, wo sie gekommen sind. Ich frage mich, wie sie dorthin kommen. Aber dann, es ist, wie es ist. Ich habe sie, wir laufen jetzt heim. Gut ist. Danke! Es ist, als ob das Universum will sagen, ich gebe dir noch mehr Gründe zum dankbar sein, solange du nicht, dass du einfach dankbar bist. Der Fleck, den du jetzt gerade gesehen hast, ist mein Natel gelegen. Ich bin da innen oben am Strimmern. Und auf einmal merke ich, mein Natel ist weg. Ich habe es gefunden. Ich bin dankbar. Ich habe den Chef gefunden. Ich bin dankbar. Ich bin wirklich dankbar. Ich brauche keinen Grund mehr zum dankbar sein. Ich bin grundsätzlich einfach dankbar. Lange das. So, weiter im Text. Der Hag muss da drauf, damit sie da alles können weiden können. Aber eben, ist nicht einfach. All das Zeug ist da durch. Jetzt bin ich mit der Kettensage da durch, haben wir am Weg frei gebannt. Jetzt gehe ich mit dem Strimmer nach, alles nachräumen, damit ich nachher mit dem Hag da durchkomme. Ja, genau, wieder Dschungel da rundherum. Muss aufgeräumt werden von den Geissen. Da muss ich noch. Aber das Band ist schon wieder fertig. Jetzt muss ich es wieder wechseln. Ich meine, da ist so viel Holz drin und Steckchen und das verfetzt es einfach. Aber ja, jetzt ist bald fertig. Ich weiß gar nicht, ob man wirklich sieht, wie nass das ich bin. Ich sitze da im Schatten zum Band wechseln. Aber auch da. Puh. Sommer! Ziehen zusammennehmen, ziehen aufstellen. Diesel könnt auch zuschauen. Die Hunde sind dabei. Ah! Und sogar Sophia. So gut. I might wind up in the desert with Wenn whipping er wind and sun. Well, I'll just plant a hedge and I'll start my edge and I'll have sorted two things with one. Oh, but if the rain is a falling and washing everything away, I'll just slow down that water with a convoluted border and everything gonna be okay. Because the edge is where it's at. I'm gonna work that into face. 'Cause my mama always said if you're not living on the edge, then you're taking up too much space. Oder Toni muss es gesehen. Jetzt haben sie es. Make a pledge to acknowledge the edge. Grow some veg and stack it on a ledge. Wherever things come together, you'll find it getting better. You'll fall so in love with the edge, you wanna write it a love letter. Just broaden your range at the place of exchange. You've got nothing to lose and everything to gain. Oh, there's every single color sitting between white and black. A well-beaten path ain't always the right track. Also im Mantelhügel nehmen wir den Hag zusammen. Weil da ist gesehen, fertig geweidet. Die Schafe sind jetzt ganz auf dem Jacksgarten da hinten. Übrigens, dem Charlie sein Auge eben, das ist weiss, das habt ihr gesehen. Ui. Heute nisselt es. Es ist frisch, es ist schön. Und ja, wir räumen jetzt auf, stellen neu auf und dann gehen wir zu den Geissen. Eins nach dem anderen, weißt du, damit immer zeige ich ihr jetzt so alles, also den Ablauf von Tier zu Tier und so weiss man dann, wie wir anfangen. Jetzt haben die Geissen auch Wasser, aber wir gehen jetzt den Bach aufmachen ganz oben, damit sie auch vom Bach aus können trinken können. Und die Resli kommen die mit. Die laufen uns schon die ganze Zeit nach, weil die wollen wissen, was geht, gell, Brice? Alles kontrollieren musst, gell? Deine Herde. Jetzt sind wir gerade beim Bach oben. Schauen, dass der Klanghang jetzt wieder läuft. Wenn es da überläuft, heisst es, fließt mehr Wasser rein, als der Schlauch kann passen hinten. Und der Schlauch geht direkt zum Klanghang. Das da geht zu Leersbach. Und ich habe jetzt auch noch aufgemacht, damit der Normalbach auch noch hat. Also es ist jetzt eigentlich überall Wasser fließt und noch mehr verteilt. Genau. Weil der Bach muss ja auch immer wieder Wasser haben, weil sonst ist nicht gut für das ganze Leben, was es da schon hat. Genau, und plus da kann ich zwischendurch den Druck wegnehmen. Das ist schon so gut etabliert. Und da, Klanghang, den wir jetzt nachher noch aufmachen, weil wir wollen es endlich bei den Hühnern unten haben. So ist es, weil Kate's Pond muss wieder fließen, voll sein. Das ist auch das nächste Ziel in den nächsten Tag, dass Kate von da aus gefüllt wird. Hoi Karin, so schön bist du am Schauen immer. Schau, das einzige Äpfel, das Melios im Baum gegeben hat, das sind die Ameisen jetzt am Essen. Aber das ist auch gut so, weil da geht's wieder da im Boden rein, da hat's nochmal einen, einen zweiten hat's gegeben. Aber das ist gut, das soll der Boden düngen da. Das soll sich richtig etablieren, aber ich würde sagen, gut sieht's aus. Fühlt sich da wohl beim Waterloo. Beim Wasser geht's ja darum, möglichst verteilen übers Land und langsam und sammeln und bremsen und verteilen. Und jetzt kommt's da auch noch vom Klanghang in den Mandelhügel rein. Und da den Weg bin ich wieder am Befreien, weil auch da ist es überwachsen. Ja, und das berieselt der Hang so. Unter anderem. Vom Klanghang aus kommt das Wasser jetzt da drauf und da drauf. Trifft sich da und geht jetzt da weiter, wo wir wieder am Freimachen sind. Und schon bald sind wir im Food Forest und Kate's Pool. Genau. Heiß ist es aber, trotz Wolken. Aber schön, dass wir im Wasser plätschern. Da am Decken kommt das Rohr. Genau, und da raus leitet das Wasser vom Jacks Garten raus. Wieso ich das so mache? Einfach damit es da die Mauer, weil da ist einfach ein Schmal nicht mehr weit zur Mauer. Also ich will nicht, dass zu viel Wasser ins Mauer reinfließt und etwas kaputt macht. Upp, jetzt umgeleitet via Rohr. The edge is where Ja, it's das at. mit dem Boden rein. And we're on the edge right now. Yeah, we're gonna see some change, see some things get rearranged. Moving on, 'cause there's no going back. I said the edge is where it's at. Im Moment ist das, And there's no more time aber ich weiß, dass ich noch to richtig muss etablieren. waste. My mama always said, if you're not living on the edge, Voll then you're gefüllt, taking up richtig too kann much fliessen. space. Yeah, my mama Ja, wir always sind schon said, dort unten, wo die you're Fehler not ist. living on the edge, then you're taking up too much space. Kannst du nicht fliegen? Dass du nicht davon fliegst? Das ist der Zeremonieplatz. Ich stehe da am Rand. Da, Ende August For certain, steht der Friedenskreis. That's nothing's for certain. You never know what's around the bend. In whatever you're dealing, just accept what you're feeling. There's no point in believing it will never end. Just changing, constantly changing in every situation. Well, Also ich habe schon ein paar Katzen gehabt und ein paar Katzen kennt. Aber der Leon, der ist der verschmust von allen. Der setzt sich einfach dir auf die Schoß und sagt so, kuscheln. Well, the only thing that remains the same is change. Like a change in the season, change is there for a reason. Can't stop ourselves from moving around the sun. There's no point in complaining if it's stormy and raining. Just go and get an umbrella and play in the rain with someone. 'Cause it's changing, every moment changing. Sometimes there's nothing you can do. Cinderella, wo bist And no du? Matter who you are, you've just got to be cool with change. Change is there, make the most of it. Might as well use it for your benefit. If your food's gone bad, you better compost it. When there's no more planes, build a pirate ship and sail the seas. You can do as you please. Oh, but only if you know you got to improvise your way through change. Even if you keep very still, be guaranteed that nothing else will. No. Don't sit around wondering what to do. If you don't make change, it'll happen to you. Oh. We got small change and big change and loose change. Slow change and fast change and a wind change. We got sea change and tree change and climate change. You change and me change and a key change. Da im Food Forest 1 bekommt Emma einen Teich. Ja, jeder Haufen bekommt etwas gewidmet, was darf benennen. Und für die Anna gibt es da einen neuen Teich, also einen Mini-Teich, genau zum Wasserspeichern. Mit den Jahren wird der natürlich auch grösser, logisch, aber jetzt gerade sind wir es einmal am Ausgraben. Es hat schon zwei kleine Löcher gegeben, die haben schon sehr getaugt, aber das wird jetzt ein richtiges. Genau so ist es. Das ist jetzt heute Donnerstagmorgen nach der Tierrunde unser aktuelles Projekt. Wie bald kommt das Wasser vom Jacks Garten da endgültig an und dann füllt sich's da. Genau, und von dann geht's dann da weiter zu Kates Pool und so weiter und so fort. Change is all the rage. Turn the page away from this strange age of the deranged. Time to engage with rearranging our brains from insane to sane. Step out of your cage, worrying about your wage. Also jetzt nach dem Mittag hat es kein Wasser, aber man sieht, bis wo es Wasser gehabt hat. Der Teich heißt Kleiner Bodensee im Food Forest Eis. Der Bodensee im Food Forest Eis. Genau. Das Wasser fließt noch. Sieht man dort bei der Bonnie. Aber eben, jetzt ist wieder heiß, jetzt saugt es wieder ein, es schnauft, es muss sich etablieren. Etablieren heisst nochmal, der Boden muss sich auffüllen mit Aufsauger, damit es voll ist, damit das Wasser drüber fließen kann. Genau, und dann etabliert sich es besser. Und dann mit der Zeit verdichtet sich, der Lehm wird nass, es expandiert, die Poren werden gefüllt. Und ja, das Ganze hebt dann Wasser. The Asian Stock Exchange. Just drain the main vein of the pain. Take to the stage and become an agent of change. Heute Nachmittag sind wir wieder da auf dem Zeremonieplatz am ja, zuschaffen. Weil es hat einen Haufen zu tun, nicht nur in diesen 4 Tagen, aber auch jetzt schon zum Vorbereiten. Und der Zeremonieplatz ist etwas Wichtiges für die Zukunft. Genau, für die Paradiesische Dresden. Weil ja, ihr müsst ja noch Ort haben, wo ihr euch könnt, eure Zeremonien stattfinden lassen. So ist es, Wachstum. Ach, schon wieder Band ausgegangen. Weißt du, bin da. Der Boden ums Trimmern. Aber bin da die ganze. Ja, es muss weg. Ich muss halt graben und alles klein hacken, aber das sind alles so eigentlich kleine Äste und mega dicht. Und darum braucht es extrem viel Band. Zack, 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 zack. Aber ja. Die Idee ist, dass das trocknet und einfach weggeht. Damit ich einfach kann graben kann. Dann. Ja. So, da haben wir ganz viele verschiedene Abfall. Abfallrohr, Schlauch, nochmal Schlauch und da eine Büchse von 1977. Seit immer. Ist es noch angeschrieben. Und eben da unten nochmal ein Schlauch. Das haben wir jetzt noch zusammengenommen beim Aufräumen. Genau. Aber jetzt ist Feierabend für heute. In the future, Freitagmorgen. when there's no more Freitagmorgen. fossil energy, Und Klein Bodensee how we gonna feed the hat Wasser masses? drin. Es Got läuft enough immer noch. for you and me. Super schön. Life today seems Bodensee mag sogar heben. like we came out on top. Also vom Vergleich mit gestern Nachmittag und jetzt. But I wonder how we're Ist schon gonna ein get Unterschied. down. Hey. Just gotta be careful Das we geht jetzt don't alles im Boden rein. take it Genau. slow. Zum Beispiel für den. Make Da it slow über. and slow. Der alte Dschungel muss weg. Das muss alles weg. Wir sind wieder auf dem Zeremonieplatz. Wieder fleissig. So fleissig, ich vergessen zu filmen, aber das geht jetzt weg. Das muss einfach weg. Ist alles tot. To avoid the confusion. So, jetzt nur noch den Small Baum and slow zum Fallen bringen. solution. Der große Fall. Ja. Sonst ist alles getrennt, jetzt muss es nur noch zusammengehen. Yeah. So, am Kraftstoff. Heißt, geht jetzt In your front yard, you can grow most of your food in a space the size of your driveway. Doesn't have to be huge. Plant a seed, watch it grow. Little seed, just let it go. Don't want the pain, too much to maintain. So stay inside the right size and take it slow. Make Take it small and slow. Who needs a green revolution when you got small and slow solution? Yeah. When we quit our oil addiction, how we gonna get around? Well, I think there's a small and slow solution, people, in this technology I found. It's called your feet, and they're pretty good for getting from A to B. It takes a bit longer, but your legs come out stronger, and there's lots of nice things to see when you take it slow. Make it small and slow. So, da sieht es anders aus. Der Baum ist weg. Es kommt eine bessere Aussicht durch. Man sieht mehr. Und ja. Ich kann anfangen, den Baum zu versagen noch dazu. Aber ein großer Teil von dem Baum werden wir brauchen für den Friedenscircle, also allgemein die Bäume, die rumliegen. Weil wir müssen ja da einen Wall bauen. Also warte schnell, gehen wir so zurück. Da entlang eine Wand bauen. Eine Runde, damit wir können auffüllen können. Weil das wird ja nachgefüllt. So, jetzt muss ich mich an all diesen kleinen Bäumen machen. Weil die sind dann auch im Weg. Ja, jetzt geht es mit dem Strimmer weiter. Gesagt ist schon mal genug. Und ja, jetzt räume ich da noch auf. Emma ist am Holz sortieren, was ich gestern geschnitten habe. Da oben habe ich alle Bäume geschnitten. Und ja, Bonnie ist am Spielen. Alles sauber. Ja, das ist jetzt alles verhäckselt und gemacht und da, das kann ich jetzt rechnen, damit wir nachher gut am Boden ankommen. Genau. Zerstörung pur. Es sieht ganz anders aus. Alles liegt da. Aber es ist klar, es ist noch nicht fertig, aber da wird schön. Don't create no pollution with a small and slow solution. Yeah. Bigger isn't always better. Faster don't make it stronger. Seht ihr, jetzt läuft wieder kein Wasser. Wieso auch immer. Aber die Idee ist, dass eben Wasser gespeichert wird. Das zieht es dann schon noch ein langsam, aber das geht sicher im Boden rein und nirgendwo anders her. So ist es. Es nützt. Das ist die Idee davon, Wasser zu verlangsamen. Dass, wenn es läuft, dass es stehen bleibt und einsinkt. Stronger. We keep going the way we're going. Oh, we won't be around for much longer. No. Es kommt einfach nie zur Geltung, wie viele Schmetterlinge da hinten drin sind. Schade. So. Ich gehe mal ins Tal und habe einen Haufen vor. Zuerst gehe ich ein Velo holen, das Claudia für mich organisiert hat. Mal ein Velo, ein bisschen grösseres und ein bisschen stärkeres. Danke, Claudia. Dann gehe ich in die Badi. Lass mir's gut gehen. Verwöhnprogramm in der Badi. Danke auch. Dann habe ich in der Post eine Sitzung wegen dem 7. September, das Fest, das ich organisieren durfte. Und dann ist ja schon wieder März. Es ist Freitag und ich gehe auf den Markt. Ach, ich habe einen schönen Tag von mir. Girls, Sophia, Sarah ist wieder gekommen, Kollegin von der Sophia. Sie hat es so gerne da oben, sie ist gerade nochmal gekommen. Schön für Sarah, danke. Und Emma und sie sind das dritte heute Nachmittag in meinem Keller am Aufräumen. Wow, danke vielmals. Ja, das wär's so gewesen. Ich gehe jetzt heute mal ins Städtli und sehe aus wie immer morgen. So instead of running towards a brick wall, why not walk instead and save your head? Bigger it is, the harder it Habe ich jetzt gehört sagen, Keep it small, keep it so Massage. Doch kein Geld um. Ja. Aber ab und zu muss man mal auf Seite tun für sich selber. Und ja, ich weiß, ich habe mir Schuhe gekauft die Woche. Aber jetzt auch eine Massage. Aber das brauche ich für meinen Rücken und für mein Wohlbefinden. Ja, und darum ist es genauso wichtig. Zwischendurch ab und zu mal sich verwöhnen lassen, ist energetisch wichtig. Und darum gibt es Masseure. Hallo? Und wir müssen ja einander unterstützen. Und so weiter und so fort. The dream of unlimited growth is just a popular delusion. So use small and slow solution. Yeah. Paro, wenn ich die wäre, würde ich ein bisschen aufpassen. Cinderella gibt dir das schon. Gell, Cinderella? Also, es ist Samstagmorgen, jetzt 20 vor 8 Uhr. Ich habe gerade die Schafe fertig gezäunt. Sie sind jetzt dort oben. Da oben auf dem Klanghang. Plus aber dürfen sie noch beim Jacksgarten auch noch sein. Weil sie haben eigentlich alles abgerodet, was grün ist, aber ja, sie dürfen die gleich da sein. Und ja, jetzt muss ich schauen, dass die Mädels wach sind. Weil jetzt geht auf Italien. Ja, so schön, so schön. Freue mich. So, dann gehen wir mal auf Italien. Ah, ich gehe jetzt gerade ein paar weisse Pfosten setzen bei den Schafen. Und schaut mal, wer mich begleitet. Der Faro, gell? Ja, du bist ein Begleitkat, gell? Kommst mit mir Pfosten setzen? Ja, du Herzige. Ja, da rauf müssen wir. Genau da rauf müssen wir, ja. Ja, genau. Die Pfosten machen, gell? Ja, genau. Kleine Herzige. Everything you need is right in front of you, front of you. When you learn to see, good things come to you. Psst, psst, psst. Ja, das schaffst du. All you have to do is stop and take a look around. Ist gut gelandet? Ja, hallo. Und schon wieder da oben? Hä? Ja, Before gut. you intervene, don't do anything, Da bist anything. du am Klettern. Hä? Just come to all your senses. They'll tell you everything. Heiß. Und jetzt sind wir auf dem Heimweg. Aber heiß im Bus. Uiuiui. First, you have to learn to stop and take a look around. Take a look around. Listen to the sound. Why not take a whiff? You'll see much better if you use more than just your eyes. Es ist Sonntag. Heute Morgen hat Emma. Emma, wer bist du eigentlich? Ich bin eine Wooferin hier. Genau, sie ist eine erfahrene Wooferin und heute Morgen, während ich am Videoschneiden war, hat Emma alles allein gemacht. Die ganze Tierrunde allein. Danke, Emma. Und überhaupt, Emma ist noch bis morgen da. Danke, dass du da gewesen bist. Wirklich schön gewesen, dich kennenzulernen. Und ja, morgen gehst du weiter. Wo gehst du hin? Nach Jura gehe ich noch. Auch noch weiter woofern, gell? Ja, das ist, glaube ich, ihre Lieblingsfarm in Jura, weil du bist schon ein paar Mal gewesen, oder? Mhm. Genau. Ja, Baba, eine ganz gute junge Frau ist Emma. Wir sind froh und dankbar, dass sie da war. Wir sind vor allem dankbar, Dass du geschaut hast. Gell, Bonnie? Bonnie ist dankbar überhaupt, gell, Bonnie? Die dankbarste Hündli vom Viersten. Der Erste. Und Emma, normalerweise sagt jetzt Claudia, dass man soll liken, man soll abonnieren. Hast du schon abonniert, unseren Kanal? Nee. Nee, Emma! So, keine Arbeit mehr gestern Abend. Abonnieren. Nein, auf jeden Fall, du kannst abonnieren, du kannst liken. Fena, bitte. Fena hat es sagen. Abonnieren, liken und teilen. So schön gibt's dich. Die Welt ist ein besserer Ort wegen dir. Schön hast du geschaut. Und ich tschüss zusammen. Look, read the landscape like a book. Interact, low impact, get your feedback when you take a look around. Abundance will abound. The problem is the solution, just depends on your perception. Try to change yourself before the world. Yeah, take a look around on the inside and the out. 'Cause when you observe yourself, you see everything else. Make good use of it now.